che koro ningi abantu bege koro baga kore ekakibagwa ate chigoso senge njore binte binge baga kore onde tora amanya mange abo tutakarayo mugaka wate baitugwati buoba ayeri etari yawe ningona ndake ngono semo kirio koro oyo ni gakoro kumonguru abakora nye kamera kuchari oyo akoro kumonguru monguru muito bwatambo atambo muito nyakundi muito manwa kondo tumekiona leta monguru esi chigoso lichi monguru mbya mona sana monguru ensemo ya ore wako yo ni wonkorwa asa koro kunyatieko mwa manwe nkoli enjeno mogetutu kamili enda yencho okay nalibu ya sana ko bege na monguru enda yencho kuriche semo chiriche nyatieko kitutu chache sawa timanya mwaka na kyoko monguru manwa yo mwabo musioma bono basino yo mwabo bundusi musioma nero bundusi nero mumuro manene bono manwa oyo nere oyo kabiri oyo gukwana njo kinyakundi omwana Charles Nyakundi na Nelia Magoma umuchokoro bonsongo mchiro gatumba lyose ukimonge abana abachokoro li banyaboke mukunguka bere omugusi nyamesanjwa omugusi kono semo kyokoro mugaga igongorwa manga nyakobi kondo asa koro kumabosire lakini bono gae tore mogeto chieni ase ensemo yabo getutumanga mbya mono sana abakoro kubona uyo monguru yakoro kunyakundi metasege koro alitake sogo tare ngoro yolero iga uyo monguru uyo nyakundi na njeme kare na Steven Ndemo captain 001 kurenda sege koro captain ndi ale ngororo Steven ndi ale ngorego yero jendemo naliri etali ane jendemo nduyo ndemo igaro yo ndemo bitange koruchinse mo chirichia monyerero tukwemanya mange igoro ya gosore kurende nayo tukumanya gosore amate gosore ni gowero boche abande banyoroka na ajua kurende tutaraswese gosore kichinga uchaka gosore yego emyake yege koro agaro tuboro ntwabwate amen ntwakinanire era twa agendirende geti nabona twarangere kuri musioma yakinana na manwa kumanu no makongo olenge musiaba no mwabo olenge amurige noyo tumuro cyakire kuri gabo atake kwanje koraya sori yenya mendi alenge myake mekoro pima yaina dengo sori ndetora kwandere ngao cyarenge ngakiria kare ntwabwate mbaka ekinano njarengo enyameni njarengo ro ntwabwate chigosori cyukorta magena nenduruche ntwabwate yo okoegera na kyabantu bari kurwana na kibari kutumia chingwa chigosori nechinyinge cyarengoro manje bale batera kuna eyo totiko yakora special saba tukale bosi kontrol igoro yekirano enyame na kibya korukorende ese dire binge to kwanda mangi gore yosori yoboche wasori yoro tuba yosori ya ajua teraiga asetore korende tochokora igoro kumachi wasori chimzo ma wasose wasori ye yosori chucha basubati ningi baga kolire kera bakolire chigasi esege koro ire ngabasubati mbabwate wasori abasubati ko egasi yabo yarenge yanka agenda boliriria maria gasimekirwe amarema arenga tarengera bunangerire bono ono igo barenge kubarwe nchagwa bagenda kogesa kurukogesa bolimbwane keire bachire kwanura basubati mbarenge na igo sori chinde utatigamba ngina banene bari gochari twari gutumari bina abangina bacharende batumesia bagakari bina elibina twari gutumanye mbura ya sirire twarangeri umunyibi nabona umunyibi twabwata gusinirias ende twatumari bina igo embura yacha yatu mbya mono sana tante manya mangare ngite chigosori mono chigosori chirikenge gakiege koro toraiga sense mo ya mangane sense mo imogete igoro sana kanu ne chigosori jabukori riba galinde na ndoja nakopa kugoja chinse mo chia manga museum kwe manya manga igoro yege koro konde rero iga sona to chikopa to komanya nyinge konde bono nyakundi agosori ya jua agosori yoboche ngai yale kosori runa denga kiki yene agosori yale gokorerwa gesarate was ekera abagaka bari gisarate gari abamura barendete cyombe abagaka umate na bakorosa abasori yengo kogenda barenge baje batebirake bege nabamura no bare koja bamanyira na kiro sori yale
koba kiaro gende gisarate ikaranze na n'icyombo ligere okaiga naende kwa kongire buna manuoyo mintoyo naende korole gingo mwake umutinere inse bakevu ebuse imoke igoro naba bagaka bari kogenda batiotereri kabisa bakorumwa manunga ali enkoli na mugeto togoja tokomerana no twari komerana gisarate no twari ko korre gosori yorotuba Mwache kwa lima ite nonga nyite kona kiasuli ya kwa soli. Kutimanya nsa moya omo nguru ndoche. Kintebe kwa kwa kile nseme yuende. Abora utebya ndike chingure chini ile ngachire na sikichibe kireja. Ande kumanya mayo tutako kwa soli bo. Chingure chi igo chire chonsi chi iganse neye. Igo chire sana na isatu. Nari ne sana na isatu. Nari ndikukwa ukwalire kwa bekaye go komenta urabona nda ane akora lyo koboko gukurio uyu ngo chikubwando chengo nyako gusipale igakora lyo koboko gokobe Korambe kabuya whatever ayo akora lyo koboko gukuri bono bunainda turochiendega echiane kunalire gonko beka koboko kwana ma ebengi yao yane ne ingachiro yane ne ebengi kine nechibasi kobekwere ureke busibo no yene ngachero asinko bacha ebiane nalire Arante yebone ngachira se osori ya jua yako baso ko mo gosori ensemo yokulyo yona ye ebengi yao ngachiro yane nere soko bokukulyo Okay. no kubeka Kema tote virchingo chire isa na isa tensemo yayi sana tensemo yao nenga chire yayi nenga chire ya sense eriende ebiro bundi tukievi ibona biko sore bingi kya ya tumikire se biyo to ko biro ka chinkuna chinkuna so mo te chikoru kai chikoru ena so mo te chikoru te chikoru chinkuna wancho mo yeri ne nkuna mpuate ti manyanda ke bono Nebi biaje tererebi ebintu anyako birantu abibwate chibanta ngachifanta lakini intu bintu byabakoro nenkuna chinkuna chiaga tumekira mono mo gakanya chinkuna kali mono na chiaga tumekira moto ndere nga ongia rengo ebintu byabasongo ndo bimanyeti intu etware gutumia ebintu bikoro kwa chinkuna amatware ronchiro enchiro ende nchiyo tochiro chiga gomba kasete monyere ronchiro onye mwarabirie bierere bakolire ahora anyore byasirira lakini mbiro chika kone chineti nyinge kone ndende timanya na kono chikoba bona tutata sorry bono tutarachaka okwa unkuruki okwane no komboraga no ndega orocho kwaneka ebintu ebi chinguna nkune chiare ko barwaina nane kero monto iraisiri naine meronge bere na bine chionsi chiko bekwa mo chiaba emeronge na bitano bitatu kere nyunge yoroche ngoreye yene nyumba ige gotwara bitatu chinguna kuna isatu wagango chikwerare na ki tware go gotongo omugwa omugunore olenge kobororo na ende ngo chotware sare na kitogo chigo togo chiesa na ende ningobwire oyo obwire na kiago kora na ende na kiago kora umanye no muntu obwire neme chiesa yeko manyete korumwabo gonko sino moino bandu na bago goje timu yane tanga ngwara ga ke go tenga kabisa ga ego tenga kabisa ego tiotoreri kabisa ende korole togo segitana ga ngorole togo segitana lakini mwaka rende na wonku mwabira ake kiara na tinerunse rindega wanda iroko boko timu itamono igo chingore chiare chinyombe chiare koba isano isato nateba kire nyomba yatwara chinkune kuna isato chinje chisato tarano so mikende kionsi tigatora habika buna ikira bateba chinkuna isato kiro mondane kinabwa tichego na botoko banga tutuma kwa ndesege ntuko manuo manyene indiko banga ntara manya nyomba kya waka nyomba kyo gwate nyomba mbwate ne kiarambega ne kiaramba nyomba ninge nyomba wanage kumubora niyo baga ya ne ko kwa doni ni adoni mushumo bekuru bogetutuma atemanwa ya ne goro kwa kongo chuma still going yani chumeli yegetange
eri ya sukuru yana ameretio momera akanyenga kongo chuma Igo chombe chumu kwanera ngabe ilietalie timu yaye. Timu eliyo yake kuba Tony kwena Tony yaye Tony umetrero igana eso sana Manje buri yako babuna nego sori ya Manchester na Arsenal mwakanya kujya kuna mugakuyo itirwe sama tukabwango iga eso sori ya rero na akageira ndiko itwa street ko ya rero kolende ayuonsi pinto ya manya sense ya kabira se sori ya cha kolende turacho kwato gukora nseme tu abwate na te bangota so miore kayono mo kire mo nto nyorire bitatu biyai na kibone ko sori go ese sama ya kolende tumayo chikobato ko sori na kiye ko sori eresa ngo naki omuralia sara manyana ki iwa mwerese eye koro kwasto go chakere yesundi erigati moribo mogongo gesirani mbigoti mutwe nomanyete bangango bo tebangiriga unjenga nyete bwana inganye malio poli ya banana liboni kana akwana korwali ya bana go tebetia kirenguriri etaria na wate kiririanda to moira busio mate skari na bera gende igoro okay moire ngora to chieseiga na ende to momorende ga orete bintu bitu to moterere mbeo inse ko mwaka inse ko mwago sire gormwa mugeto ga amangana baise busare na kioro chen mbere to moto ereruga timo entemi igo ko baliria maiso to taraja watange nyumba yao Adoni boshyo mobe mbora chaka wono boshyo mobe kemo ndakiri vya yeye haya na ikoleka ni kwa ndani ni jabunere falini tanga siri bingo kugire ko na ikoleka ni vya waiga ndoje ndari ndiyo sule mwanjo boli ngwibana na gwibera na bale ko lakini ko ikanya areko baginkore na mwanjo modigere ayana ya mase ya mukoro ase egeti kiamanga chitiri buchonse ibere kirahiga abantu abale mukoro ase mo yavuge tuto bwate monguru ase nseme ane yokobe nseme yokori to bwate mugakanya kundi ko chise mu cyanyamira baye bagotie mane ya mase osori yoboche osori yoro tuba ya osori ya jua erahiga ase nseme yakabere to nyara konyagera ntomanya umweli oye nimugwire ngobeire gagutunga ina nkubwana atari ko bwesema yakabiri tabeto kumanya mange ye nime ya GUSII omurogeri bwechi gosori na injendemo erotindi Steven erotindi captain 001 singe njodege koroto gukwanira na ndemo ali ya ngororo motima ko mokeigo kwera maturi GUSII TV obwansu bw'omugusi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la GUSII Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. GUSII TV obwansu bw'omugusi.
Buya mono sana omwache muri torasta ensemo ya kabere ensemo eria yo mwerio yo muroberi bwechi gostori tukwemanya magigoro ya gostori ya Ajua lero iga embe nkorra abagaka babiri bagotie mano ya makoro ensemo ya bogetutu ya makoro ensemo ya Nyamira kwemanya mage gostori ya Ajua na kiale ko gostori ningoranya leko baga kubua kerege ntombu ya kebekira iga no gostori ke atire chake kwati manya Mr. Nyakundi gostori kunechi gwate baba teterinko babale ngororo baro bale gotengera matira naro rare goteru kire yegosori gendete gusitaracha ntu abwata abantu bagotogie torochina na rure nyombe ya mugeto moino ga mugeto chieni no mwako yorure gari mwamanwe nkoli ngotinyatie komate korukisi county na ega Nyamira county tukali moino ga abantu banyamira ga bali amashabikiane nabo barengi boja bangigirira kabisa batera kabisa nero jana abantu baya bagaga kurugari batera kabisa bamutyoterera kabisa ende bamotebe na mugisali to twakanza ende ba kara akunse na bagogori kuna banyene taja weitero bane bagogori bakoba gukisoba mategari imana ko sega matali matera kyara ngo otero mama ko sega kirke manua gotogi tukware ko bono gosyotereria kubuna kurero igona chaga ndo chengeri neri sosu kende ke yorira nkorere yakinta chera na basyotereri gomisaine ora te va isaide kerege ntombu yakere bone gosorie guchuchaga ndori aya karatiga iga chabueka aliata nyoro busoku kako gende go kunyachi go yakege kubana nabwa abangaine gochiari na kioroche agochera mubisibieka atari gote monto sobo kuruma muhamanugari na kiorache ga mugeto ocha bieka buno moibi tari manga ora gosorie kere gochaka ayonte bie bengi yao engachero era ko gokoli nere yaye iria ere no kono gosorie gochese ese moye bengi yao gose kiro matagwa nese moye bengi yaye iga gochaka ekero nabo boiri korwa ngongwansera iga konagende akogenda bunenza anti-clockwise onti bolinje maite ense kogenda iga bona na anti-clockwise mwenzi lakini owansera buoye nero ansera buoye ono ekeneke gusitura mangana ngantu taya abona taya goto waka gochiokorio tori waka kobe wono tori kori ori koborio okay kira monta kwenda kuchense moyo kori ngo gochaka bono ese usore ngo gochaka limo mwezi aya iko chaka limo to ansera rafu chibona yako gara no bando gochaka ngo minyo anse moko byoka ni kurmaeka itali kwera ono kwera bol keten korro itali gotenena korro kurati kera kwaralire koyo mino ndahendo ansa lakini agara mugwansa igo mugwansera limo gototebe bona kunere wata bachakira buwe bana babo chakira ayo chakira jengwansera ga obe nako yakwambekire kuja era chakira ayo chakira ali era cheiga uyo naye ayo cheiga nera agende igo moya kubwatani igo oba chobumbu bwate maguru mate ogatwara na mutwe ono ugochakira maguru mate kwa bwana uchakira maguru mate na nje nchakira bwaya maguru mate ngende guchimutwe nera agende guchimutwe abo gwakuwa oyo naitire ngibona mojo okora kye guchaka bona ngiyo lakini mandanga nitwende ngora asera ndiye tangani yakabiriza mekwanda bona CVT onto tebe kemo ndona ba kemo kwa tiara bwate sa guchakira bwata afu mocha kengondore aya doni Antonio yo zima tio no yo arario aya twende oisyomo bekoru mate uyu na haya natembea ngakia gutara ngora iga akeroche twende kwalire watakire vitu bona inegenda sundi cheza rati ya kwanza kuikira ini imepika na kiromo guga ukoro kusundi tari wetoyo sibiti mwajire ritangani nara mukimo ndai mukicinguro isato inki moye mukero eti ibo chiarengega ndo saliriyo ngo moro kinde eti arenga ekero narara buonega igori igo narire eti
chi ona chingo beka uone ngachiro ya aya nekera urara na moikera na mugura okuru kusundi ekera nyorira akamokarana indi narire igo ekuru kusundi igo gakobeke kama bukiayega ege kama gose ega gobeka gasega kaega nabekire agatuka kana bono kagocha nakora na inje kondache nonkora one ne agatuka kana nabekira ekibono nekiana bakoera kurwana chinkobogoria ekiana gende na chinde tobanga torrenga ngo ibo musi gwaka bingene akanga chuka ega kanda akonde tago kuna bono no tukonya goicho na akorara okay eon ayona si around the time already nindo chekuru ensemo yebengi erali esenga chererali nindo chembiroro aiga bado ndio giasoire Trojina ya nabwate bibere byokera Trojina mwakire bora era togandera ngwara nare gweto gikuruga endera muko endera bono nayo wale ndio sibiti no bono bono ne tigatogenda ngororo ayo orare charo mura ajantige egerera ngonje umanwa songa uko ndani kaka hapo konyesa yakuru kunga doni oishomo be tembea ararire koikomu pime na bwate biare bioge tabasa kubori sana yako sukae bieka tarinche na gotumete ha aigo sakorara wabo minto aye sukae bieka haya nyumba yemegwe aitire ororororororo aigo se oyonde no tato mwana minto ngakibana kwate bokoro kunararire sanga ndani haya ini mugwe ara ma tagara ma yanda Yes. Suka hivi. Rocho lile gawi bintu bitali bikega. Aya, nyumba yechogo. Usie bindebi aho ga. Nyumba yechogo. Nawa territory ko karaken. Usie chao njira. Usie chao. Ngoche rusinde ngoche Usio. Ngoche rusinde. Chogo na kitora rusie chi. Hapana. Omoguri otora. Ya. Loro hivi. Tara rusie nyombe ya. Loro jana ko yo. Aya. Ene taiko ya. Kai kwale ko nyamu buyi. Ngayalo tamago. Ogwetagio mumuraka mwire na kinangira. Omumuraka buyi na bagwetogia. Aya. Ejina go konye. Barore na Eyine wakuruchi point irenga inyecho inye wanga already okolire twakolire aho denga tai mancho muriri entunde ndangana go bwibwatira chisemo chichavo ke tutu kwa ko correct na bana leko ba ko wasoni na cement ngani korende tabe ko ndese mo yo mweli bandore ni muranya leko ba ko bwa kwenda makali pero ne yo mweli tomanya mweli yo yere roiga boge tutu ya bwa boge tutu ya kisi gosenya miranya rakoba boge tutu ya nyamira ndabe tokorana kumanya kwenda ndeke chiko soli bune tiale nego soli engia mabire ko mo gusanga nenju kichi yagwate sama tukali amakuru onechi echa bagaka ibaga akakarisi ngombe cha barakire lige sarate bona nigo bare ko genda rende banya gwaka banya ko babunamba mbateberera ibaga bare ko genda bachikochega cyaba kwanyaranga chinsa cyara irororo naende baira na korigeringa kichombe cyabaracha naende bachira go kirisi rinde bwairera naende ngokonya yarenge ntuma rwaira yago changa osemwaruka ngana sukari osenabirengerelio ntuntwa yabwata astwara ko bayiga egerege mwana gegesonga ngachi stress ntuntwa bwata ekiagera tware gutimokeraga obutuko bwaba twagenda mareti twarara ande twaganya bwaka kari bono umugaka ti manyada ke cyose liko cyoro ne kingi yakire ko yakire kinga gikinge se njabo to ko so kira undi kinge sana yale ko yenda ndaki abaka bande baba horo bakora kigasi kuru sobo bakora kigasi batebera kiko so iki bagaka irikale
ikwaruka nga egasi yabagaka ngesarate yakabeire kurigererie etugo abang'ina nabo bakachire mugondo lakini abagaka netugo twakarigereirie erinde kwarisie tugeye ono arinkani gokogenda ekero ogochikorabia robago bana mukomanya ng'okorabia robago inki murakabe ng'a norobago orotokorabia korende bagakabanya. Okay. Nimenyete ndake chigosori bune chiga nechinge changoro chinkoro mwakwanire igoro yeri bina mwakwanira igoro ya orotuboro gatie chigosori chinde korende asama tukaboniga tunyere koba chigosira baka batore chiga sinyinge mbali komera nase chira ya rais serikali chigosori chitiranya na kobage kochi igire dia sobo ime abaka bigori bya abake tobeto gochimanya nkero chekera koru ine chigosori bune chiga nchisira Wanyena usekoligererie timu chiri chitenerete ebinto by'egekoro okonyora omonto ogachiete agasome kenyandwaro akanyora edigiri agasoma kabisa na nero otenerete ebinto bya culture ngendo kiamanyete culture eria asomete y'egesongo abwate edigiri na nero okoegwa egasi iyo mwaka buno oyo tongochi gotinera inse bono iga waraba na nero otenerete omogwasiri o culture ki gose Kericho County oroji takorete ebinto bibiri by'egekoro mwatoretera abantu bachiete skuru na basomete na nabwatenete amang'ana egekoro eyo nto obwanchera na mwamu GUSII tewate batindago mugaka ya terawe ngokinore bono chinde runagi ingerete karentu ali koingira wa kwacho borigere ndakira kwa banya mangare ngete yagosoria ya jogo ndebiro bya byakire sana tima nyandaka yo mugaka munguru kiwochekera koruchiko so bibune chagosira iga igere ngabono nalitwe igekire engikero ya mwanya getinge tugo saba abarayi baito osibaika abari barigere guchi abarayi baito abatwachora rende ono tiga ringane rimwe twachakire iga biberi kogenderera batosire basire mwamu GUSII eke GUSII eke gito kego chikwebwa emechiase yitego chikwebwa batosire egenderere emechiase yare gotokonya nonye mugaka gesarate kwabwata bombo chunonde gutogo chaiga tokonya goseka kwanyara bombo kwabwate kwaerire omorembo irana mbuya mono sana ya bere kingi sana tya manjia mangigoro ya gosoria ya jua konde chinga kiechecho orabongo bali baga muchise round yo mweli aya doni tumanye mu bwinengo oshyo mo tari koriera nchoke molelo korumwa manu bogetutu aya kongo chata ase gosoria haleluya aya orare chari ninde ginkobwata koro mweli ni oranyare ko baga kubwa koro e korinde inje unande mo Steven Captain 001 na ire sabali ko manyia mange igoro yechi gosoli chiri cha gosoli manga yege koro tobe to kubwati abangase chiwiki chire bosio ko manyia manga rete chiose gonda sevonika wote aba bye korende ni goteri ngora bwe ase gosoli gatia ko bwata ni ko chise mo chakisi na nyamira bagendrete ko tima bye ase bono ngendere ko bwati gosoli twende